Isabel nació en Múnich pero creció en Posenhofen a orillas de un lago, libre y feliz. A los 16 años se reencontró con su primo Francisco José y este quedó encantado con su belleza. A pesar de las diferencias de interés y el rechazo de la corte, en especial de la archiduquesa Sofía, por no cumplir con el rígido protocolo, el emperador se casó con ella. Su belleza, inteligencia y su amor por la libertad la hicieron impopular entre la familia real y la aristocracia. Su suegra, la archiduquesa Sofía, siempre criticaba sus hábitos, vestidos y aficiones. Esto provocó tensiones en el matrimonio, pero Isabel continuó involucrándose en cuestiones políticas y sociales. Los hijos que tuvo fueron criados por su suegra, porque consideraba que la joven madre era totalmente incapaz de educarlos, pero al poco tiempo su hija Sofía contrajo disentería y falleció. Años más tarde, su hijo Rodolfo, príncipe heredero, pereció junto a su amante en extrañas circunstancias. Cayó en una terrible depresión y viajó frenéticamente sin rumbo alguno, hasta que perdió la vida por un anarquista italiano.